Yesu ukenza kana kumwana ye bene byuma bele milambu yabo mumushete munzubu wa mvidi mukolo. Kumwana ye kabidi mukaji mukamba mupele wele pende mumushete makuta acha muchikunze abidi ke Yesu kwambane njinu jadi kile bulelelene mukaji mukamba muveleu mufile mulambu mufita wa bantu bakwabu bonsu bolu bonsu mbalambu le makuta avo bukaba ina ujike kaji mukaji muveleu mufila konsu kavoye mwakuja naku bantu bakwabo bafa bakula bwanzu bwa mvidi mukolo bamba mufa bamwibake nema bwa mimpe bamulengeje ne bintu bivwa bantu balambule mvidi mukolo kadi Yesu kwambane matuku nakumbana adi byonsu bino junumwane bine bwa kufuka kakwa kushale jibo ditentra jafe di kwa bunashi ke bantu abu kukonga Yesu ne mulongeshi byonsu ebine byenzeke dibakayi mbishi mutu amanyene chikondu chili ebine bwa kwenzeka nchimane kufika Yesu kwanda munane nwaji mukayi muntu kanushimi bolu bantu babungi ne bafika bangata jine diani bajambane ndi Kristo bambaka bijine jibe jikadi dikumbane kanu balonjito banuvo bantu bakula bwanvit ne buntomboshi kanu chinyito malwa ajine bwakwense kabanga banga kajishikijiri wabulo bakakwikala kujaka moto ke Yesu kubambila kabijine chisamba ne chiluishe chikwa bukalenga ne buluishe bukwa bikumine byenze bowa ne byenze kamyaba yonse fabulopo biyole byanzala ne bibumu bya masama ne bikale myabe bishila mujulu ne mukuluka bintu bilibileje malu menena bikwachisha bantu bo kaji byonse ebi kabi byanje kwenzeka bantu ne banukwata banukengeshi ne banufile muchilumbulile munzu buyajitendelela ne banwele munzu buwaluka ne bayenenu kumpala kwa bakalengeni kwa balombo di bajitunga buwalu nudi bangitaba chikondo achikechenu jimwakushadikina bantu bimvo munwambi kanu pampa kanyi bwa mushindu nudi mwakujilumbulwila meme nenu feshe myaku ne meji biji nashomo wakubene lukune benu kayumu wakutontolola nasho kubene nasho batatu enu meni bama mwenu bana benu bene diku jenu ne balunda benu ne barufunda kuchilumbu ne bashiva bamo bakunu bantu bonsu ne banukina bwaluji bangita kajilu suki lwa kumutu wenu na shalumwa kalwa kujimina nenu panda mufanu ikala nuna nukili panu amone chimenga cha Yerusalema chele munkachi kudi balwishi numanyene chikali fakubutu jibali bantu bikala mu Yude bayakusoka mu mumikwe bikala mu Yerusalema kumuka lubi bikala mu mpati kaba finga ni muchimenga to bwalu matuko wone ikala matuko ajibuba kosa nsambu ya bantu bwakukumbaje byonse bili bubafunda mu mikanda ya chishila matuko awu bakaje badikulukula na shabali ba mushabana ne bakenga dikola dikenga jinene jikwata bene jitungeti bwalu vide mukulu na banyoka ne chishi ne babashiva kumwela wa mfiti ne bayenabu matunga makwabu wonse baswikankanu bantu babisambe bikwabu ne banyanga Yerusalema tone fakumbana chikondo chabo mujibu mungonga
ne mu mito ne mu mwene ka bintu bileja manu pabuloba bisambe ne bikwachika bwowo bunene bwachona cha mayi menene ni mavwalao bantu ne bafwa kubowa bachina malu adi mwakwenza ka pabuloba bushimu bwali mabulunga akulu na pampala muka jibaji bantu ne bamwana mwana wa muntu fika mujivuba buleja bukola bwenzane butu bikala malu wonswa twajisha kwenzeka nubantu luke nukolesha moyi bwalu bakali bakunu fikula